Mosinhu, dja N ben, dja N ben, dja N ben, dja N ben más un bês. Dja N ben pa N matxiga. Dja N ben pa N matxiga. E, ola, terçou bebê. N ta pera ma tudu algen sta dretu. Mosinhu, dja N sta na meiu di matu. E, ola, patruga un kuladeira. Mosinhu, oji N ba trabadju sen kreme, sen kreme. E, N ten rostu un bokadinhu roxu. Bom dia, bom dia, boa tarde, ba tudo com glória, mocinho, está comigo, mocinho, que não esquece, já é sábado, ali dentro Paris, para nem para brincar, só para sábado, está tudo combinado. E claro que ainda tem surpresa, mocinho, tem coisa que ainda, tem só tudo alguém, que terá para flay com você. Tudo nho que está na Paris, está tudo combinado. Tudo combinado. Já, tudo combinado. Agora, agora, não tem papel, agora. Não tem papel e N ta ben papia un sena di un pesoa ki risponde-m di un vídiu ki N fase i vídiu nen i ka pa el. Gósi N sta na kusa li sin obi mensajen entra, N konfundi nomi ku pesoas ki pa publisidadi. Ya, dja bu risponde-m, ami N ta risponde-u li nsin. Pamodi ami, ami é rapasinhu di kiminta. Ami senpri N ta ben li nsin, N ta ben, N ta ben da, N ta ben, N ta ben papia kusa. Pamodi son munti mudjer ki sta maguadu ku. Propi omi ki ten dentu kasa sta munti omi ki sta maguadu sima mi tanbe nos tudu mi tanbe mi é ka di feru kaba ta riponde un pesoa li nsin di video ki nfasi eu é na youtube e video ki nfasi si ka sabi nen video video é ka pa bo mas video gosi gosi nta transforma pa bo ya e e tanbe nten mas un rapaz di piku ma rispondi tanbe ami nta fla un kusa koma ami nta fla un kusa mi ntapa tudu kau ken ki meste nta buska undi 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 sta pa mi nfla un kusa koma. N ka ten fla un, N ten risposta. Tudu ke ki ki riponde, N ta fla risposta, si ke nu ta manda, nu ta i nhos ta papia ku mi. Nhos ta maia nhos mudjer ki nhos ka ta nhos ka ta da kobu dretu, nhos ta maia nhos mudjer. I kaba go mi, ami N ta fla verdadi. Ami djo nem medu N ka ten. Nem medu N ka ten. Pamo monti di nhos, nhos ka ten mudjer. Ami N ka ten, ma bo tanbe ka tene. Ka meste nem ben ta bla bla txeu i kila kila, ba N ka ta seta. Dja bu fasi munti merda i kaba go si bo bu ten koraji go su ten koraji go i nen ka bu manda boka txeu pamodi N tene N te bu N te konbersu di bo tristi pamodi ten ten omi ki nho anho nho nho na sokobu na kadera pamodi nhos pensa ma é so nhos ki ta ngana nho ka so nhos ki ta ngana nau si oxi é bo manhan tanbe é el Ó ta intende vídiu nen ka pa bo. Nen ka, nen ka pa bo, komu yo, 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 yo manda mensajen, N konfundi nomi ku otu pesoas. Pur isu N ta fla mosinhu, zangadu, pilingadu, es ta pensa ma é so el, es ki é omi di verdadi. Nos tudu nos é omi. Nhos kuidadu ku ta kumi koka, konpa. Nhos kuidadu ku ta kumi koka. Pamodi nhos pensa ma lagua di mudjer ma ka, ma ka ta, ma, ma ka ta pega. Si kre ka bu familia. Prinsipalmenti, N tene mensajen di bo ki u manda pa bu fidju tristi. Bo ta intende? Agora go pidi Dios pa N ka bebe, pa N ka konpo, pa N pui na TikTok ku bu vos. Bo ta intende? Pamodi monti di nhos, nhos tudu nhos é bazofu. Nhos é bazofu, nhos ka ta da kara, mi N ta da kara li nsin. Ami N ta fla nhos pa nhos, pa nhos intende, pa nhos intende. Kusa más duedi ki ten na mundu é po tene vos di omi ta manda pa si mudjer ma e ka sa tra mininu kumida. Ma mi dja N ba bu stalisimentu, djo da-m bebida, dja N bebe di grasa. Ma mi u ka ta kume-m nau. Mi u ka ta kume-m nau. Nhos toma kuidadu, mosi. Nhos gosta di di ostenta amigus ku kantoris. Nhos figu ta dintru kadera, nhos ka ta da kumida. Agora, go N ten fla go, gosi go, nha livru ki N ta lé, pa nhos kumesa, nhos ka ta interesa pa nu mudjer mas. Pa nhos kumesa, nhos ta kumesa panha prublema. Abo bu ten koraju, koma ta fla un kusa, si bo bu ten koraju nen bu ka ta nen bu ka ta manda mensaji. Nen bu ka ta manda mensaji. Pamodi ten algen ki é pobri di di mentalidadi, ten algen ki é koitadu. Abo é un koitadu, so bu mensaji ki N tene, tristi. Pamodi mudjer ki nhos ta pega, nhos ta faze trosa, ma mu ami N sta li pa N toma konta di mudjer, pamodi nhos anhos na komesu nhos ta pega mudjer, nhos ta nhos é brabu, nhos ta da kili nhos ta pari e pa nhos lebadu tribunal sima ki nho nhos ta mata algen. Un dia é kel mesmu kel kusa ki bu toma ki ta kaba ta matau. Mi ke ta fla konpa. Sta un munti algen dizorientadu na mundu traves di toma kusa di algen. Nhos ba ta brinka ku vida ma ka ta dau burgonha omi ku fiju grandi ka ta da kumida, ka ta da kumida. Ta ameasa mudjer ta fla mina, da ki bu kre pa na minha kumida bu ten ki tra-m pitada pa N poi mos konu. Konpa bo é koitadu mos. Abo é lixu di algen konpa. Abo propi N sa ta pidi-u praga pa móre, pamodi abo é abo bo pa bo duensa ka pega. Bu ta txa bu ta djobe fotu, ta txa trakatxa kadera. N ka sabe mo ki nhos ta konsigi deta pa nhos ta durmi ti manxe sima ki nada ka kontise. Mos tinha kusa más sabi ki ten na mundu algen ku si fidju konpa. Ma mininu ka ta pui na internet. Kel-la bu ka ta pui na internet. Si bo é omi bu pui na internet la. Fidju di bo, ma mi N ta pui. Ten omi go, abo ten koraji, koma N ta fla-u, abo é podri go. N ta konta-u verdadi. Mosinhus. Kada omi parsi mininu sabi sabi di si fidju mosinhu. Omi dja omi omi i pa ningen ka ben pu kulpa na droga, pamodi droga nada ka ta fasi mas. Droga nada ka ta fasi mas. Droga osi nin sin e e e e so pa nha mata kabesa. Pora, un omi ta manda mensajen pa si mai di fia, ta pa si minina kes ten fidju, kes ta mora juntu, ma pa da mininu kumida pa pa konpa konpa bo ergen. Nau, abo é ser umanu propi, mo si nu ruspeta mudjer, mo sinhor. Si bu fasi ruma, si bu ta kontenti. El é kre, é, é, tene, ka ta da mininu kumida, ma di kantu tempu, é go é fla, no, me kre, me kre pa, pa mina, pa, mo si, paxenxa na mundu. Paxenxa, paxenxa, paxenxa. Ka bu ta manda mensaji di vos. Por isu ki N ta fla mudjeris, N ta ama nhos moku. Minis tudu ta mandan tudu nhos podri. Otu te biroti di nho di nho dja mandadu. Mo nhos é nhos é nho ka ten burgonha. Nho mo si ten ten restu di omi, ami N sta mi podi te matan go pamodi ka ta matan go, ka ta matan. Ka ta matan, ka ta ka ta matan, ka ta podi kume pon Dios ten. Dios ten mosinhu. Mosinhu, mosinhu, mosinhu. É ka só, é ka só di rapasi di di ladu, N te di Purtugal, N te di Lixonburku. N ta kontra ku el na kaminhu, N ta odja dintu rostu, N ta fla, Abo ka ningen. Rapasi, mosinhu, mosinhu, é ka txeu ki ta txiga, é ka txeu ki ta txiga, mosinhu. Bu ta un omi ku fidju, ta fidju, fidju ta bate, ta sai di kasa ku otu omi, abo ka ta konsigi pui fidju na internet pamodi abo fidju ka ta da kumida, abo fidju ka ta da kumida, abo mi, abo mi, abo kre pa mi pa manda bu mininu kumida. Abo kre pa pa manda bu mininu kumida pa mininu kume. Abo kusa ki nu ta fasi é pa junta ku nha tropas pa nu kumesa ta pila o po. Mosinhu, mosinhu, nhos é konbersu di un omi. Un omi ku ta fla bazofu. Dja un oi ta ostenta rapasi di kotxi po. Ami propi ti mi dja N kume propi. Ti mi dja N kume dja N bebe propi. Dja N kume ben kumedu. Omi kapaz di dan di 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 gasta dinheru ku mi ke peda si fiu ke tra dintu kadera. Ami N ta fla Nhordes undi ki bu sta pa toma konta di kel omi la? Pa e kumesa ta duense pa ka ta pa ka ta midjora, pa fika raba podi kama. Pora. Omi ta manda mensaji pa si mai. Mosi nhos toma kuidadu ku manda mensaji pa nho mai di fidja. O ami N tene omi ki nha amigu tanbe. N te konbersu, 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 a nha mai, konbersu, mosinhu. N dizabafa ku un grandi nha amigu. N fla, Kómu ka N pode fika ku el aguentadu, mosinhu? Ten un monti kusa ki N ten ki ta manda algen. Mosinhu, sabe pamodi ki un monti di mudjeris sta maguadu ku omi? Pamodi ta fase un monti kusa pa omi, omi ta pega ta larga. Minis ta fika dodu go. Mosinhu ten konbersu ki nu ku toma kuidadu ku nu ta manda mensaji pa pesoa mosinhu. Mosinhu ten mudjer ki si ta vinga di bo di un manera mosinhu. Mo Ave Maria. Mosinhu ten makaku, makaku beiu dja ben la di. Mosinhu ami ami tanbe ami ami tanbe ami ta fla ami sta di me pa pudi pui. Ten makaku beiu ki ki ta rakatxa kadera. Dja ben dja deta ria dja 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 deta ria sufá dja pun odintu trus. Ka ta ba kama pa da mudjer pa da mudjer obu. Makaku beiu panhadu, panhadu, makaku beiu panhadu, panhadu ku tantu. Ai nha mãe, nka sa ta fla pamodi rapaz ta fla mi é linguaradu. Mosinhu, nta da un kusa. Si bu tranka rapaz na ratxa kadera, ka nhu manda mensajen, mosinhu. Tudu kusa ki N ta sabe é nhu mudjer ki ta sabe. Ma, mosinhu, un kusa ki N ta fla omi, nos tudu nos omi, ami é ka mas omi ki bo pa ka omi ki mi. Nu toma atenson ku mensajen ki nu ta manda pesoas. Toma atenson ku mensajen ki bu ta manda. Mo omi ta fla si mãe di fia. Ta oferese si mai di fia dinheru pa si fidju pa deta ku el. Na, kel é mintira. Ta fla ma e ka sa ta da-m, ka sa ta da mininu kumida. Nsin, kuzê ki ta kontise na kel mundu ki nu sta li, mosi? N te vi, mosi, N te vidu di makaku beju ta pu dinheru, rapasi ta, ta toka gaita, ta pu dinheru. Ma si fia ka ta da kumida, ka ta da sima ke diabu ke pari. Ami nka ta intende, nka ta mutu intende mundu mosi. Ami ku gana pa ntene, pa nda nha mininu nka tene. Mosi ami nka ta intende, nka ta intende mosi. Nka ta intende pa kuse ke ta kontise na mundu. Ta manda mensanesa nhu e video ku fasi. N fla video ki n fasi kila nen ka fasi no kom. Abo kusa ki pa fasi ke mudje ku tene nto kasa la pa npia pa nkume pa nda kobu pa txia kasa ta nda si. Pa bu odja ma mudjer ta ruspetadu. Pa fla kuse? El fla di ki jetu ki ki a kara ben ta nkadera moku. Pamodi nhos, anho nho ka sa ruspeta mudjer. Komu nho ruspeta mudjer di si mole komu? Komu ami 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 N fasi nha kusa eradu ma ami N ta kunsumi. Ma ami tanbe nha npiladu txeu. Ma nho ruspeta mudjer, nhos tira burgonha, nhos nhos toma kuidadu pelo menu mosinhu. Mosinhu ami N ta fla ami ami ten si ten kusa ki N ka ta brinka ku el ki N ka ta papia mal é di pesoa ki ten fidju ku mi, pesoas ki da vida, pesoas ki. ki pode perde vida através di pa ten nha fidju ki oji N ta fla kel-la N ta ama. É engrasadu ki rapaz li é so bazofu. So bazofu, so bazofu. Minis tanbe, sta banhu ka ta. Mosinhu pa no kusa. Ami N ka ta intende Cabo Verde. Konpa e sima u fla mina ki N podia fla u mina kaba bu mudjer ku dentu kasa nha amiga ta papia ku mi. Oi entende? Fika ta sabi mi ka ta fla pa sina di matu. Bu mudjer dentu kasa ta papia ku mi. Dja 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 N ben piskiza N ben mandadu kusa mosinhu ami tudu kusa ta ben ti txeu na mi. Toma kuidadu mosinhu. Dja N ta fla omi mi é omi sima nhos. N ka ta sta li pa N papia mal di omi, nau. N ka ta fla nhos un kusa ki nhos ka ta intende. Nhos toma kuidadu ku ta manda pesoa mensaji kabesa xeiu. A ki nhos ten fiju ku un pesoa memu si bu da mininu kumida, invita di fla txeu sena. A nhos intende si nhos kre. Pamodi un dia ami N tene, mosinhu, monti rapaz ya sabi ma mi ma N ka ta, ma N ka ta dexa, N ka ta, N ka ta manda pamodi bu sabi mi N ta ruspeta. Ami N ta, mosinhu, N tene tantu kusa, tantu kusa di omi fatela. Dja N mostra algen li na Luxemburgu, dja N mostra algen, dja N dizabafa. N ten algen ki dja N ta manda. Mas si ten kusa ki mi N ka ta fase propi. N ka ta fase, ami N ka ta fase. N ka ta fase. Agora, go, so go ki peso, monti pesoas sa ta kridita na si, na, na, na si porkaria. A ta kridita na si tolisa. Ami ka nada ku mi. Ami ka nada ku mi. Ka, pa mi ka nada ku mi. Ka mesti manda mensajen a Nelson i fladu ma fase video pa mi. Fladu. Si N fase video é mudjer ki bu sta ku el, ki, mudjer ki fla. Ami N ten. Djolio, ke mo djo, mi N ta fla, ami N ka ta txoma ningen pa ben pa ben pa ben txora, ami ala N ku nha dor li sima N ka ta txoma ningen pa ben konta, pamodi bo ka ta resolve, bo ka ta resolve nha dor, ami N ta da konsedju, sta makaku beju li nsin, djoli, pa N konta nhos, nhos omo, nhos oi, ami, ami sima N ta oja fiu di kimenta, ki N ta ka sta mas, i Deus ta da-m un kantu, makaku beju ki N fasi video ki ben la di, la di kola, N ta fla pamodi. E ben la di Bélgika, e ben ti txanda, do, kuai dos ora kaminhu, ki ben konta-m. Mi na manda mensaji, mo manda mensaji ke sta tudu dretu, dja dadu pitada. Ma tre mes, kes tre mes ken ki da, ken ki da pitada? E ka so mudjer ku nau, e ku omi ku tudu sa ta. Djolio, N sta la es ke dali. N ba tra kabelu na nha amigu. N sta inda ku un lingua raru la, N mostra-s. N ta ta mostrau omi ta txora, mudjer ta txora. Pamodi senpri es ta fla nessa, ta konta mintira. Kantu ki N mostra, djobe dintu rostu, N fla djobe ti koka. Ma mokador ki bo, ma masu ki bo, kurason mal di ki bo. Inda sobredu ka ta sutan. Mosinhu, mosinhu duedu kusa ki ten na mundu. Xa N ka fasi ke video li pamodi sima N sta li oxi, oxi é nha primeru dia di trabadju, N sta kansadu. N sta kansadu, mosinhu, N sta kansadu, inda N ten di fuma logu inda. N sta kansadu. Mosinhu, ami N ta da un kusa, ami aki N ten nha prublema, N ta txoma Dios, N ta papia ku Dios. Ami N ka ta txoma ningen nau. N ntende? Pamodi prublema, ami gaju, ami N fla gaju si, mosinhu, nhos obi, un si algen grandi ku ten ki ta obi, N fla mosi, mo, mo da, da-m dor go, bu ta klaru ma mos, i bu sabe maioria di kes kusa ki ta kontise li, é pesoas, bo tardi, bo tardi, é pesoas ki sta ta ben la di ki ta ben ku pesoa di Kau Verdi ki ta kontise, e ben ku si mudjer, ma es ten mas di un 12 anu djuntu pa li. Ultimus tenpu tremé ka ta, si tremé ka ta da-m pitada, mo si, ke, ke, ke nha rapasiu li, si ten un simana ka da-m pitada, o N ta mata kabesa, o N ta, konu ta, mata kabesa ka ta, konu ta pui. Konu ta pui, ke, ke sertu. Ami ta pui, ami, ami ka ta aguenta, ami sta dintu ku bo, N ta mostra, N ta trabadja tudu, ami ta trabadja ku mon, N ta masa di sedu pa noti, ku batunera, ku pedra, ku tudu kusa, N ka mori, Zé Kadiaba pa N pudi pitada 5 minutu pa N kaba, bu ka ta da-m. Ka bu atxa ka mi ta briga ku mudjer dintu kasa ko paran go. No no nhos intende, nhos intende go. Nhos atxa ma kel rapasinhu li nsin nen ka mutu mariadu ma mi gosi mudjer ka da si pitada dintu kasa ko ma mi ta briga ku mudjer. Ma nha ta briga ku mudjer ah da pa ka durmi no sonu. Nsin no gosi di nsin no sta na sekulu 21 mosinhu. Gosi pitada bu ta anda ta atxa na rua. Ami nsa li nsin ka txoma di 14 pitada na rua li nsin. Ka ta ligadu pitada nos. Pitada gosi sta di bola gosi mudjer ki ten maridu su ka pega risu ta tomadu rapidu. Faita omi go, mudjer pa atxa pa atxa pa atxa omi go. Omi kel povu ki sta maioria ta na kadera, ata kumedu ki sta tudu tola. Kel otu otu ta ata konpu txeu dimas ka ta liga mas. Kel povu ki te tene te tene tene di sel. Si nhos atxa un ki bali nhos pega, ma undi ki sta ki bali go? Undi ki sta o ki bali? Pur isu N ta fla, mudjer ku omi sta diferenti. Antigamenti mudjer bu ta oiaba la bu ta é mas sabi ki deta ku 50 mudjer gosi. N ta lenbraba na kes tenpu mosinhu. Nha irmon ka ta txoma. Mosinhu, N ta lenbraba kes tenpu, kes tenpu sabi, kes tenpu di filisidadi. N ta sai ra ku tentu nha mai di fiju la ta ba skola, leti ta sai. Leti ta trinca, ta ta trinca ta ba mate kaiata. Gosi bu ta dita dintu ku mudjer bu ka ta sabe, bu ka ta intesa. Nha fla mi ki fla. Gosi mosinhu mas di 20 bes omi ta txoman ta fla nka ta intesa mas. Ka ta intesa mas pamodi gosi mudjer mudjer ka ta da si kabesa valor ka no sta da. Mi ka ta fla nho mosinhu. Ami N ta dita ku mudjer bu ka ta intesa. Dja ka da pa ta labanta. Antigamenti N ta odja nha mai di fia mosinhu ami so gosi N ta fla sama dia dimingu ma N ta misa. Ma N ta misa. N ta noti N ta sunha N ta kaba. Bu ta manxi ku ku kaiera xeiu di bu ta pensa bu sabon ki batidu ropa. Gosi bu ta dita dintu ku mudjer bu ta da un po e po agu buska ramedi po toma e pa kila pamodi kusa ya muda ya muda ya muda. Pur isu ki N fla nhos, nhos toma kuidadu ke ki ten omi dretu nhos pega rixu ma ke ki tene diabu nhos larga pamodi sinon omi ta mata nhos. Ten munti mudjer ki si ka ta kuidadu mudjer omi ta pudu otu fora kabesa. Omi matxu sta poku. Omi bazofu pa toma bu kusa sta na txada. Omi matxu, omi matxu, omi matxu, matxu. Mosinhu, gostu ta pega un, gostu di nsin. Mosinhu, tantu kexa ki yan dadu, yan oia 3 ke entra li nsin ki dan kexa. Namora di novu, primeru bes dadu 2 po, terseru bes dadu 1, kuatru bes so prublema, ka ta intesa mas. Bala. Balona. Mi ki fla nhos? Ami nhos ka ta na kusa ki N ta fla, ma verdadi pa fla. Mosinhu makaku bedju, antigamenti, mosinhus, djoli, pa N konta nhos stória. N ta konta nhos un stória pa nhos obi. Djoli, ami é úniku omi na zona, N pega 3 menbra, N pari tudu propi, verdadi pa fla. Nhos obi, N la na kasa, N ta da un trotxada pati, N dixi, N subi kel utru ladu, N da pati, N entra, si N ba kanselu, dja N da pati. Na un dia, bu ta, bu ta rabenta pa tudu kunpanheru. Gosi li nsin, tu ka ta kuidadu dentu kasa, obu ka ta labanta. Pamodi di manera ki mudjer sta sima diabu li, obu ka ta labanta. Pamodi mudjer, munti mudjer tanbe ta afronta omi dentu kasa, mosinhu, Ave Maria. Mosinhu, ku sta na mundu pa txia kasa. Pa txia kasa pa kontra, pa kontra so ku dívida, so ku prublema. Antigamenti bu ta txia kasa, bu ta atxa mudjer dja bati ti txia baronsera, dja bati, dja bati ropa ki ku xadgon di buru ku tudu es ta bati. Oji su ka ta su ka ta kuidadu, su ka ta kuidadu mudjer, mudjer ta pui ta pui kusa, ta pui fasi kusa. Antigamenti bu ta sai bu ta atrapaia ku tempu bu ta atxa kafe na mesa, fumu ta baza fijos, bu ta atxa katxupa rafogadu. Gosi li nsin si mudjer xintadu ta pera pa kusa. Xintadu ta spera tola basku pa kusa pa da pa kume. Gosi é tempu ku ta txega kasa mudjer ta rabistau kartera pa troka dinheru ku ten la nsin. Antigamenti N ta lenbraba mosinhu, N ta binha ku nha mai di fiu, primeru nha mai di fiu, N ta fla pa verdadi pa fla, ta bai ta fika, kel otu ki sta prinha la na kasa ta fika ku mininu, nu ta manda la saitu. Bu ta bai bu ta bin ta pita tudu kaminhu bu ta ben, kel otu la na kasa trankilu. Gosi nu ta ten mudjer dentu kasa su ka to kuidadu ka ta intesa mas. Pamodi mudjer dentu kasa ta fika sima un arma ku ten dentu kasa gosi. Makaku bem ku mudjer dentu kasa ku jipi, karu di 130 mil eru. Ku katota dentu kasa ka ta dadu, ta txora, ben txora na, ben txora li Luxemburgo. Kantu ki N fasi vídiu ki N papia, N liba nomi, N ka liba nomi di pesoas. N fla mudjer dentu kasa 3 mes ka tra-m pitar. Ah, bu sta na brinkadera? Kaladi ki mi N ta li. Ami N ta kre un fiju parida pa muda ki kasta katota ku tene, ku tene na mundu. Ki kasta pitada ki bu tene ki ki ta pun sega si? Ka ten mas. Ka ten na mundu, ka ten, ka ten, ku Deus, ka ten. Ben txoma-m oxi e fla, Nelson, obrigadu pa bu vídiu. Kela ki é triste, kela ki é pobreza di omi, mentalidadi fraku. Si mudjer ka dau 3 mes, oxi e dau pa un furgon, e ta dau kel simana li. Kel otu simana e ta kumesa ferau, e ta dau so un simana. E ta torna ten mas 3 mes e ka ta dau. Si N ka fase vídiu nton e ka ta da bo. Nhos kira burgonha na kara, mosinhus. Nhos ruspeta nhos kazal ki nhos ten dentu kasa. Ami N ta fla, un kalker mudjer nu ta mora djuntu. Si bu ka sta duenti, duenti ma ka ta pitada ka duensi ti oxi. Sta pa tudu algen ta xinti dor ma pitada ka xinti dor ti oxi. Ti goxi ka fladu N ten dor na pitada. So si bu pila, so si bu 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 panha asidenti bu kai bu kai ma kila ti oxi ka panha algen ka panha asidenti. Omi a panha asidenti koka ma ka fladu ma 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 panha asidenti bu kai no. Ka ben konta mintira. Ami, ami N ta fla un kusa sima N sta li, N ten 41 anu, mas inda pa sima N ta rabenta tudu dia sin dadu. Kel-li N ka ta fla, N ka ta fla mintira nos. Tudu santu dia, si N ka kansadu kabesa, tudu santu dia N ta N ta da koba. Tudu santu dia N ta da koba ben dadu. A kada, kada un, dos, tres dia, u pudi seta kornu ta bai ta ben. Kada, kada sikada pa su montanha. Gostu di nsin pa bu sta mal akonpanhadu, fika sta bu so. Bu da, bu ti ki rinka la pa txon, bu sai bu kori. Ami N ta fla verdadi, verdadi, ken ka kre, so pa larga. Ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. Oh, N ta i kuzê? Mosinhu, primeru N ten ki ta pensa na mi. Ala nha N ba trabadja di sedu pa noti, nin si N ta kati-kati ku pedra di 200 kilu. Ago txia kasa, ago N ta mira un katota mudjer ka ta da-m pa uma pitada, sai ki ten. Ki pitada ago bu ta sai li nsin, ata mi pitada la Purtugal pitada sta 10 skuru. Não 10 skuru não, sta mil skuru. I kaba ku es ta ta da fiadu inda. Nho fla mi ki fla. Eh. I tanbe munti minis tanbe nho ka ta da kes pitada atoa li sin ki ka ta oia un vi un mudjer ku ku dja N oia dja N oia un un minina la Purtugal mas di 5 video so ke mina ki sa ta ki sa ta munta. Munta pa dinheru ko munta pa di grasa. Ok? Ka nen kamizinha ka ta pui. Pur isu ki N ta xinti medu ku munti omi ki ten so omi ki so omi kasadu. Pamodi abo, abo é omi kasadu ki sta duru, omi ki ten, ki ten mudjer dentu kasa ki sta duru fora kabesa. Abo pensa mi é omi, abo kes omi ki ka tene mudjer ninhun ka ta meste mudjer mas. Gosi da se punheta dentu kasa, e kume, bebe ku se raia sta. Abo ki sta duru tras di mudjer é omi ki ten mudjer dentu kasa. Pur isu N ta fla nhos tudu, nho pega mudjer nho mara. Nho pega omi nho mara ku korda. Ma tanbe kes omi sin ta ten diabu na kabesa nho mara ta mata nhos. Ami ka nada ku mi, ami verdadi N ta fla, ami ka nada ku mi, mira pa sinti ki mi nta, ami so N ta fla, ami ami N ka sta li pa N ta pa pa N ta ben recebi tudu kusa, mosinhu nho aguenta nhos preson, mosinhu tudu algen ku tene bu kasal dentu kasa, nhos tenta resolvi nhos ku nhos. Mo xinti, ami N ta fla sima sta li, mo xinti ton felis, txoma na video chamada Nelson, i primeru mi na manda mensaji Nelson, oia video ku fla si, tudu algen ta ten si prublema, i suma, kuse ki prublema ta ten ku aver ku da pitada dentu kasa? Kuse ki prublema dentu kasa tene pa da nha pitada dentu kasa? Ami ranja mudjer go pa otu omi ba muntu ranja mudjer pa mi. Kuse ku ten na kapiton ki bu ka ta dan ku 3 mes dentu kasa? Ami kila ki N kre sabe. Ke kuse kuse ku ata fasi ki bu ka ta dan pitada dentu kasa? Ke dipos ki mi N fasi video kape ben ku nho kria burgonha na rostu algen di 50 anu nho kria burgonha. Ami N ta fasi pamodi bo sinhor, ami N ta fasi pamodi ami N ka sta li pa N ben pa N ta resebe tudu nho tudu nho fronta, tudu nho sufrimentu pa nho ben da riba mi. Mi N ten ki fla nhos tanbe. Oca ma na vida chamada Nelson obrigado e kusa ya kai prepara era oxi manhã outra manhã mocinho alguém aqui aqui sai com si putaria com si toliça que ka ta ka ta capa a mim três dias a mim pelo menos três dias mulher ka trampita então casa que se impede Ka pamodi ma N ta munda tudu dia nau, ta ten dia ku ta kre rilaxa. Ma mi si N sta mudjer dentu kasa, mudjer ntende pa mi. Si N ranja fora bo ka ta kontenti. Pi ami N ta trabadja di sedu pa noti. Di N ta labanta sinku ora N ta txiga kasa sais ora di tardi. Kel un ora pa dan kel un pitadinha pa N pobri, un pitadinha pa N kaba bo ka ta dan pamodi bu ta na kabalindadi pa N ka ranja otu pa fora. Tilifoni ki N ten na mon ta fla minisa mi mudjer dentu kasa ka ta dan pitada. Kel li si ki N fasi un bes. Un bes un bes. Kada kada dia dimingu, kada sugunda-fera, tersa-fera, ami pa manda punheta na kasa, ma ki nha mulher dentu kasa. Kel-li N ka ta fla kusa ki N pasa. Tersa-fera N ka dadu, N ba fika la kasa, ma ta tenta punheta, mininu ta fika ta konku na porta, N fla, nau, nau, di ki jetu para si. N tinha un minina ki senpri ta kansa-m kabesa li, N fla, minina, bu sabe ma N ten kantu di N ka dadu pitadu? El fla, di meu ka kre. N fla, kinta-fera. El fla, si kinta-fera su kre, N ta panha otel. Na, N ta trabadju. N ta kunpra tudu kusa, N ta puli nsin basa minha djesau mi buru, djesau mi buru na txada. Djesau mi buru na txada. Bo ntende? Kusa ki N fasi? N ba durmi ku mi na kinta-fera, N pila mi na N ba trabadju, boka stangu fraku. N ba trabadju, 40 eu. Kada un fla mina asin. Un fla, un fla mina asin. Un fla, ke mulher dintu kasa ten do dia, eu ten un 3 dia ka ta invitada dia domingu. E fla, nha, ami di meu ka kre. Kel hora ya, terça-feira, un fla, quarta-feira ka ta da pamodi N tinha kusa fasi. Quinta-feira, xuxu kamba na mi. N sai di trabadju, N ba pa la, kantu ben N atxa kaison, N atxa box, N atxa silora, N atxa pijama, N atxa tudu kusa. Dentru di hotel, txiga rabua na kumpanheru, sima buroka prefeitura. Rebenta hotel sima sta. Labanta sedu, jantia karni, ba trabadja, torna bini diretu pa otel. Pila, 5, metadi ti dia di meu N txiga kasa. N txiga kasa, mosinhu, tanki seku. N txiga kasa, N atxa tudu algen dintu kasa ku boka puxadu. Pamodi, mosinhu, ami é kes tipu pesoa ki N sta dintu di un, ki N sta dintu ku, na undi ki N ta sta, tudu algen é alegri, mosinhu. La undi ki N ta sta, N ta fla tudu mudjer ki vive ku mi, si konta verdadi, mosinhu. Tudu ta fla ki N ta si, ta fla si, senpri, mosinhu, la undi N ta sta, tudu algen ta ta ri. Tudu algen ta xinta ta ta pera Nelson pa txiga. Sábadu, sesta-fera, tudu algen xinta ta pera Nelson pa txiga, Nelson ka txiga. Tilifoni fitxadu. Tilifoni N pega N fitxa. N pega N fitxa intera, intera na lama. Ti dia dimingu N ba panha. Kandu N txiga kasa N atxa tudu algen ragaladu. Abo mo, abo kuse ki pasa ku bo? Kuse ki pasa kumigu kuse? Abo nton atxa ma idadi ki N tene sin kuse ki ta pasa kumigu? Txeu ta bu ka ten bu pitada, fika ku pitada. Ami N sta fartu. E sin abo sta fartu ki mi sta fartu tanbe. Bo ka ta dan pamodi pitada di bo, ami N ben fartu. Ami sima si N ta oja mo, N fla, oja mensaji ki mandadu li. Ta sta munti algen ki ta ki ta tene gana pa bu da pa duru pa toma. Gosi na mundu ki nu sta li sin, munti mudjer ta pensa, ah, kili kila kili kila. Omi bu ta ranja ku el gosi nisin, si bu ka ten dinheru pa da, bala. Si bu ka ten kaisa ku ropa ku kila, bala. Omi gosi ta kume un dia, dos dia, dja bai. Nho ka ta oia omi atakadu kadera li, nho ka ta oia ma omi ma ka sta omi mas. Kel gran ki sta li nho tene nho larga, nho sta koka. A ku pe un bai oxi manha bu ta fla pora N tinha omi dretu dja N larga. Bu ta koka. Ami ka nada ku mi. Ami ta sabe, ami kila N fla klaru. Mostra mensajen, N fla oi mensajen li. Minina fla si Nelson, ami ku gana dau ka ta toma, ma ta da pa bu, bu ta bu ka ta da dintu kasa. Di kinta-fera mi na paga hotel, ma tambi kila e tra mo, mo si nunka N ceba ka stanku fraku. So mudjer txigaba birbia ku mi, ma ta mi dintu kasa. N txiga ku vos altu, N txiga, N fla no, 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 ku ta ba pa kuartu txiga, N fla si bu ka fla, bu ka ten ke ten pitada. E fla mi N ka pode, bu ta brinka ku mi ku pitada? Bu ta brinka ku mi ku da nha pitada? Hã? N ta labanta sedu pa manha N ta trabadja di sugunda a sexta, di sugunda a sexta N ka mori bu ka ta da-m pitada inda kasa. Pitada ta dor di kabesa, pitada bu bu panha asidenti na pitada, bu kuse ki bu ten na pitada bu ka ta da-m, bu ka ta da bu omi dentu kasa. Ami N sta fartu. Nha omi ta mata ki minina. N fla, ba mata ki minina. N fla, ba mata. Bu ta mata, ma e ta mori fartu. Kel otu simana, sugunda-fera, sugunda-fera, ke dia dimingu nada N ka da. Sugunda-fera, bala. Kantu N ben di trabadju, N atxa N atxa kasa dja dja N atxa pudu kes kel aros na kes pratu di korason kel kel la e fla kusa ki N fasi N ka ta fasi mas. E amiga ki fla mi na omi omi si sai di kasa ata ata kusa koda pitada ta mo sin pior kusa ki ten na mundu omi sai ba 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 sai fin di simana ka txega kasa so txega kasa toma banhu limpu ma disinfeta pu kremi purfumu fla mesmu mesmu kanta me pora abo yo sai yo ten tudu ka txega kasa mi dintu kasa mi ta da punheta dintu kasa mesmu na di meu komu ten munti mudjer tolona ta pui oka puxadu ako oka puxadu omi ta kontenti po tudu omi aki aki sai pa oxi pa mi fla nho pontu fraku di omi tudu omi aki sai aki sai ki ba rabenta ki konta mintira ki ba fera ki ba pa li pa la ki ben fartu e ta ben ta buska prublema so po ka fasi nada asi u ta ben ta txe u ta puxa boka e ta txe ta deta nho ta fika di gera e ta Tanki ta inxi sugunda fera, tanki ta ma ben un kusinha di leti, dja tersa fera bu ta da. Kel dia, e kel, kel ora me. Asi e ta kumesa, asi e ta bai sesta fera, e ka ta fika la ti dia dimingu. E ta bai, se bai un dia, e ka ta bai otu dia. Pamodi dja sama ku txeka. Si tudu mudjer fasi kel li, a ki omi sai, mora ten kes omi ki ta konta mintira fin di simana, ta sai ta kama ta bai rabenta la Fransa, o ta Purtugal. A ki txiga, txiga bu fla konba. Mozinho. Não, ami wala ka ta banha não. Mi wala ka ta banha, mozinho. Sima sali, mi ta fala kusa que é verdade. Ami n gosta de brinca, mozinho, sima sali. Ami sima sali, idade que n ta tene, que n tene li sim. Kel ki n ta fasi di bandidesa, n ka fasi. N ka sta li pa mi n fla ninguém, pamodi mi é grandi. Di bandidesa ki mi dja n fasi ku mudjeris, dja n ka fasi. Kel poku ki n ten li, n ta guarda pa ken ki merese. N ka sabe. So Deus ki sabe na seu. Ami N rabienta, ami N sabe vive ku mudjer. Ma ami ka ka ten un mudjer ki ta ki ki N dja. Sin, ten munti amigu. Abo ten un makaku bedju li na Luxemburgu li sin propi. N ten mensajen gravadu, tudu mensajen ki mandadu, ma so mensajen tristi propi. Minina pura medi di di da kobu na kumida da omi ka intesa sime. N tene tudu ke mensajen li guardadu si. Mostra, dja li, mostra un argen ke ke mensajen li. Spanta, e fla, Nelson, modi ki algen ta. N fla, argen ki ten maridu dentu kasa, mudjer ta txora biroti, omi ka ta da. Atxa omi ku munti ramedi di muka dentu di di saku. N fla, mina pa da un, pa da un di ka ramedi ka ta da. Pa N sabi kuse ki ta, kuse ki ke ramedi la. Pa N ntende? Pa N sabi, pa N sabi. E fla, mi pui na kumida e pila. N fla, munti mudjer sta ku omi, ma omi ka ta xinti pa nhos. Ka bo mê ramedi, ramedi é pa é pa ama dau djuda, ma si bu ten un monti omi ki sta djuntu ku mudjer ki ta ta da ta dau ta dau aves, ta da pamodi kosta. Un monti mudjer ten omi djuntu kasa ka ta omi ka ta paga renda. Pur isu ki omi sta la, omi ta konsigi ten bon karu, ta pasa fin di simana, ta abri garafa. Kel-la ki é pontu fraku di un monti di algen. Mudjer sa ta mudjer ta poi omi ka ta xinti pa es. Oxi kel-li, dipôs N ta fase kel vídiu, kel vídiu li N ka ta fase el oxi. Munti mudjer pamodi ki omi ka ta mutu da nhos kogu? Pamodi mudjer omi ka ta paga dispeza, omi ta fasi kusa ku ke ku mudjer ta sai ta ba utru kau, omi tene mudjer pa fora, mudjer pa fora. N xan ka papia keli. Nho fika nho fika djuntu. Bala, keli é video pa manhan. Keli é video pa manhan. Munti mudjer ki ta ta txora omi ka ta da obu, ta sai ka ta txia kasa. Omi ka ta paga renda, omi ka ta djuda ku nada, omi senpri ten kixa, omi ta pa li ta pa la, omi senpri ten dinheru pa feria, omi senpri ta pa li ta pa la, omi Ten bon karu, ten tudu. Pamodi kes tolona ti dentu kasa ka ta ka ta ka ta fala nada so pa pa omi fika dentu ku el. E pur isu ki nho ka tradu obu, ka ta intesa mas. Ami N fla, ami N ta fla verdadi. Ami N sa ma ta txiga un dia ki algen ta ben txoma ku N ta pui prova. Ami si algen txoma-m ki fla-m ma N ta konta mintira, N ta pui, ami N ta pui. N ta konta nhos verdadi. Ami N ka ta fla nun mudjer di nhos pa manda, nun mudjer di ningen pa manda mensajen. Si txoma-m, si nho maridu txoma-m ki da kazu, ki da kazu pa N sa munti mudjer sa ta briga ku omi dentu kasa atraves di nha video. Ten na Lixonburgu, ten na un munti kau ki N odja. Nessa N ka sa pamodi ki nha maridu ka gosta, el ka gosta, el ka gosta. Mi ka, mi ka ten, mi ka gosta, el ten ki ta gosta di bo. Mi ka meste gosta di mi. Ami N ka, mi ka ta kume-l. Es ten ki ta gosta di ses mudjer. Mi ka ten nada ki gosta. Mi ta fase nhas vídius, N ka ta faita ningen. So kusa N ta pui, N ta pui vídiu. Bo odja ki manda. Ten monti no kusa nojentu propi. Dja N kusa kontra ku mos propi, pabia ku mi N djobe propi dintu rostu N fla, kela, kela, kela é bala. Dja N bai.